Disiplin pinaka dasar sisia mapikolih. Tetujonnyané mangda sisia prasida kadadosang sisia sané dahat mabuat. Punika katlatarang olih Kepala SMK Pembangunan Denpasar, Wayan Taman ring Denpasar. Manut Kepala SMK Pembangunan Denpasar Wayan Taman, parindikan disiplin puniki kaambil contoh ritatkala sisia disiplin waktu saha sisia manutin disiplin mapangangge seragam. Sisia sané manutin disiplin sané polih ring sekolah pastika dahat mabuat. Sisia sané maledin malajah prasida ngresepang materi pepelajahan sané kawedar olih guru pengajian, punika sané prasida nincapang nilai ujian utawi ulangan umum sisia. Parindikan punika taler kabaosang olih pelaku pendidikan Wayan Warsa sané kawéntenan ipun sampun makudang warsa ring dunia pendidikan. Disiplin pinaka dasar ngembasin sisia sané dahat kompeten, saha prasida ngwantu sisia ngamolihang pikaryan utawi nglanturang pendidikan. Di sinilah saya tekankan kepada anak-anak itu supaya dengan disiplin ini kita akan menuju kepada kualitas. Di mana sekolah ini sudah menyiapkan sarana yang lengkap. Komputer, lab bahasa, kita siapkan di sini untuk anak-anak sehingga dia mengacu kepada hal-hal yang memang perlu dilakukan sehingga menunjukkan kualitas yang bagus. Nah, jadi dengan demikian dari visi ini dikembangkan menjadi misi. Nah, karena di sana adalah budaya mutu yang kami tekankan, mutu dalam arti kualitas, bagaimana anak-anak yang kami didik di sini itu berkualitas. Nah, dengan bermutu itulah maka tamatan kami siap untuk kerja sesuai dengan kompetensinya masing-masing. Disiplin punika taler mangda kasokong sarana prasarana sané wénten ring sekolah, minakadi komputer miwah lab bahasa sané representatif, punika sané prasida nincapang sisia sané cerdas, mandiri miwah berprestasi. Agus Sudiatmika, Bali.